Mwenyezi Mungu ngono kana yodhalimu la hanoni sazemvuza hahe hosoni mwami. Mwenyezi Mungu none sazemvuza hahe hosoni mwa yodhalimu la. Mwenyezi Mungu ngono kana yemru mahangu yede ulo sibabu ntujua umakinifu wa roho ufana na hindini. Mwenyezi Mungu ngono kana yemru mshahangu yede ulo sibabu ntujua umakinifu wa roho ufana na hindini. Mwenyezi Mungu tunazi hushinda uhena mnemru mahangu yanzililia na haina nrogoza ukana zinte furaha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mzililie bahina haina nongoza ukana zimte furaha rumu hayati uno. Mwenyezi Mungu hena mnemru mshahangu yanzililie na haina nongoza ukana zimte furaha rumu hayati uno. Mwenyezi Mungu bako mzililie na haina nongoza ukana zimte furaha rumu hayati uno. Mwenyezi Mungu ngono kana yemru mshahangu yedo ulo sibabu nsoujo umakini fuwa roho ufana na henrini. Mwenyezi Mungu ngono kana yemru mhangu yedo ulo sibabu nsoujo umakini fuwa roho ufana na henrini. Mwenyezi Mungu mheusize umakinifu wa roho. Mwenyezi Mungu mheusize umakinifu wa akili. Mwenyezi Mungu hina mna yani zililia na haina nongoza ukana zimte furaha ya Rabbal Alamin. Mzililie bahina haina nongoza ukana zimte furaha harumale jaufu la mola hai duniani na akhira ya Rabbal Alamin. Haukana ngono ukana ngamdhulumishiho bo Mwenyezi Mungu wa furaha ya ndo la ufana na henene makinifu wa ndo la ufana na henene wazi wana waliovanu bo Mwenyezi Mungu ntuwaona na mradi hasibabu deze tabia mbungufu za hemru mahangu hasibabu deze tabia mbungufu za hemru mshahangu hasibabu de namne mru mahangu bo Mwenyezi Mungu yanilembeze roho ya hangu hasibabu bo Mwenyezi Mungu de namne mru mshahangu yanilembeze roho ya hangu. Mwenyezi Mungu wade wamba ukana ngojo nusuru ya dhulumi wa shatide ya dhulumu. Mwenyezi Mungu wade wamba ukana ngojo kaya wazimani ya rendo zenai shatide ya renda zenai. Mwenyezi Mungu ngono kana ngamdhulumiwa. Mwenyezi Mungu ngono kana ngamdhulumiwa hosoni mwemru mahangu. Mwenyezi Mungu ngono kana ngamdhulumiwa hosoni mwemru mshahangu. Mwenyezi Mungu ngono kana mru mahangu nguni kadamizo. Mwenyezi Mungu ngono kana mru mshahangu nguni kadamizo. Mwenyezi Mungu noneseze mvuza haho hosoni mwaye hamade namna yanonisa uzemvuza haho hosoni mwami ya Rabbal Alamin. Imamu Dhahabi jede urambie Kiswahili harumeshio shahashi kupara al-kabair. Shababi yaona shababi yalojuma ushemeza na urawa yamba ukana ye ujoneza ni hurazinu yatiparo fikiri ndongoza udhulumu mro yatiparo fikiri ndongoza urenda mru nai haina ujoniona na renge msomo ya kana mafikira ya ukana ende ya dhulumu mandamu itoka uyonti na naangalie ili ya hafahamu ndorondo kabisa na angalie yaone ukana mru ya dhulumiwa ye Mwenyezi Mungu wa ukaya wazima nae haina mru ya pororenda mru nai bahi mru na rambi endi atahe ula mru ya mrenda zenai samaha mnaka ye mhara hosoni maula mru ya mrenda zenai haina mru ya kadamiza mru na vezi ya mrejezeze haki za hahewa illa mkinishiha yezani hunda zinu ya hundwa ni nziro rahana zinu ina mru ya poro dhulumu mru bahindu itoka uyonti ngena veze ya rejeze mwana nyaula zi haki za hahewa uyendi ya mtahewa suluhu yezani hunda zinu ziti hundwe mru itoka uyonti mru na doka mharaho mru dhulumu mru ya jenda ya lale ya dora marongo vaheola ya dhulumi wa ya juho ya kentibo mswala juvala ya dolila mato zinu mbele ya mruduwa yezi hunda zinu tinyangu buwana damu ngamona uhena mnanliyo helino ngamona uhena mnantamiha unrondo kabisa na mnangalie ili zijezike msomo hosoni mwanyi haina mrulo na mbanki ili ufikiru wa mwiso wa hahe na nangalie ndonondo kabisa ya renge msomo hosoni mwezani hunda haina mruriwe maudu ya hahe na nangalie onezani hunda zinu ili ya renge msomo hosoni mwuhayati wa hahe ya tojaji tohamandami mwana mmeola hende hamsengele hende hamusa ukana bo mwana yeba nweza uhunda hindi yeba hindi ni utongo
uraua zabarindi ni utongo hamba ukana riwangalie ili rirenge msomo zabarindi ni utongo hamba ukana haina mru mwenye aparo dhulumu mru nende yatahe mruola yende ya mtahe samahara he mruole jenda mwombela dua biha yenda ya mwangamiza vahiha mwambia ukana mimitika ya mengono mwanru madhalimu tika ya mengono mwanru ikao woko dora mwana holila tika ya mengono mwanru ukao woko doka wahara horende na yezi umbeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ijiboni mausiku tiroha balati parisa mwanamme ya balia bwana fika ulinjibia ndondo kabisa na wala mlozi hakahala woho barini tendeti muhimilia timwambia ukana ninke yemfiyo vahimbia ukana ntuni kabainu ya hangu bangomi timwambia ukana yeka kutuni nkemfiyo bahingo jona hizo njo hufanya veza uninkemfiyo vahimbia ukana tina uhuninkemfino haukana inode mariziki hangu Mwenyezi Mungu yaniruzukia yemba ino mehenda tihuzu ilitende tiheza yekuti ya hefamia hangu vanu ya rasio ya famia hangu ya heya tina ujo uhuninka yemfi hangu ni sami kozi ho utukufu wa hao vanyebu ya nambia hela ukana mitikana mvura hanae tendeti mvubu wa bala tirenge yemfila timambia ukana yendezae zoti bali ya yemfila nga mwendo wana bali ya yemfila nenda ubala yundi haukana bale yemfila kejafaika na muo inikaza manyu haroma yesha ya shakovo tikuza namna ya anjabu hata hodovu mwantowesha ya huwasili hodahoni dhuleri nziro nziro kabisa njile na hunda ruku hata aswilan izode zenroso na kauzi parisa haroma yesha ya yode namna na kaurosiwa namna ya anjabu yode namna zeduleri zakaya tikoza namna ya anjabu wajua botasibala tirambio tende hola pitali tende tifainyoza na lizihuli tangaliwa ye doktori hanambia ukana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun yesha yashinu hama ukazwa manyu ni nyama vangu timambia ukana naam hatosi kuwa jana njali benya leze duleri nziro na kauzi parisa hanambia ukana ya gongi yo farudhisha tisuna rivezeri ungwe yemae ya banki wa illa wawade uone sesumu yo ilu ya bonge jousu mpia ye zaza saa tena hauwe wabakisha udona ze duleri hizo zi ujousu peza za bakisha tena izonga zihureje iyo de desizio ya hao kabati hatamba tambu itoka uyonti vangu timambia ukana kabati tambu ngema yana ungulwa ilinjo uhunda mbaruku ilinjo uparisa umakini furoho ilinjo uparisa umakini fuankini ilinjo uvumwa mbabineze duleri doni zowani unguwa yema ya yomatanu bala yendezayo wana reji hoda honi wabiramba panza bala ze duleri zirlitena zishindia haruma yenkundro ya homhono ze duleri zila ngizo nziro rahane ze duleri za mando ze duleri zila Allah ngamtabiho rahane namna nakautabiha homandoni ngamrusiwa rahane namna nakaurusiwa homandoni ze duleri haba hainu ngizo tereplo tera iyo tireje wala tabibu tedeti mambia ukana andiha maula wade usausupi haruma nkundo banga mkozo ndondo kabisa ngamtabiho rahano mandoni ze duleri nziparisa haba hainu bo tabibu ngizo nziro kado shumi hina jana rahane ze duleri na kauze parisa homandoni ye tabibu ndo nizo hamangalia bala amambia ukana na hama shikitifu vano deja ila sumuno wade usausumpia yenkunre abonge yeso liseilo vano ngela dhimuri hunguwe wogo yenkunre ya homhono yonse pia ambuka namgela dhimuri hunguwe yemna nkunre wa homhono yonse pia wa illa ijomkinisha wade worudite na usumpia wa mhono ya boye ujoka henda ya huroneze tabu izo uondawe mkinisha ze duleri tena zizike nziro rahana zino mkinishiha wade worudite na usumpia yezi ungo za hozonse pia abonge ngela dhimuri hunguwe mna nkunre mpia wa homhono jemkono jekwezi utukufu wao vagumiti mwambia ukana ngenari ungwe bamiminga mtabi hondonondo kabisa ngamtamani ze duleri za homandoni rahane ze duleri niziparisa haba hainu ze duleri haba hainu ngazi jao terrible ngamkozona mna ya ajabu doni zoti ungulwa yemna nkundre wa homhono wana roha bala nende zangu wenda wabiramba panza bala badi ntorudite na tihundu ze duleri boza shimpi harumo mhono shaparisa harumo sheivuhu ze duleri ngizo nziro rahane ze duleri za mando ze duleri ngizo zinji rahane ze duleri
dulori zabili ngamkozo namna ajabu ngamono utungu rahane zenkado zontipia ngamtamani ze dublo za dulori za heshaya nema ya yomatano nane ze dulori za hezenkundwe rahane ze dulori nzipare saurangu kumhono juhuwe hata haruma sheivu ngamono utungu namna ya ajabu doni tirambio tirejeula tabibu na zililo na hamwe na huzuni na mboka na botwabi kairibo tabibu ze dulori za heshaya za umandoni kairibo tabibu ze dulori za hema ya yomatano kairibo tabibu ze dulori za hemna nkundre wa homhono rahane ze dulori nziparisa uhaba haino ngakuzo namna ya ajabu ngamtabiho namna ya ajabu nsujua rukufana na hindini nsujua umakinifu ufana na hindini nsujua umakinifu ankili ufana na hindini kabize dulori zontipia na parokani za haruma uhayati wa hangu rahane ze dulori nziparisa uhaba haino botwabibu ngakuzo namna ya ajabu jetwabibu hamujabala hamwangalia hamwambia ukana na hamashikitifu wa uwade usausumpia ngeladhimu tena riungo wa mhono hata uhaya haruma sheivu wa illa ngejokiri wa uwade uotena urudi uheye haruma ziungozo ntipia uje uheye uone utungu nonondo kabisa uje uyeshi haruma tabu na mashakara hana zino uje uone dulweri zinjira hanizo uzionao uje uparise nroso rahanizo uziparisao mkinishiha wa uwade uveze usumpie yezi ungozo ntipia abonge yemba binjo uhambia ngeladhimu riungo mhono hata uwasili banivu huju da insha Allah ta'ala ngejo mkinishiha wa uwade kakusumpia uhunemba uvumzi uja uvumwa ya roho ya hao bangu timambia ukana kapati mbatambu hena mnana kaukoza bangu mitimambia ukana halali hungu eneni vumwa ya roho ya hangu bangu timambia ukana ngeka yone nzia nzima ya bakishabu dokana ni ungulo mhono hata uhayaruma sheivu ngena ungulo wende fidia neni huonamba umakini furoho neni taweze dulori nziparisao ili huonamba umakini fuankili ilini vumwe mbavi roho ya hangu doni zonye tabibu ola haunguo mhono wa hangunu hata uwasuli haruma sheivu tijati reje itende zangu bobwa viramba panza bala tijanga mpariso dulori Allah rahane ze dulori za heshaya ngampariso dulori nzirondondo kabisa rahane ze dulori za hema haya yomatano ngamparu dulori nzirondondo kabisa rahane shaya nema ya yomatano ni mna mhono kamili ngamparu triplu ya dulori rahane ze dulori wakati na ungulo mhono hata wahunda bwaivu hujo dulori ngizo nzirondondo kabisa ngamtamani ze dulori za nibira harumo hayati wangu yonsi pia rahanizo nziparisa uhaba haino mtujua umakinifu wa roho ufana na hindini mtujua umakinifu wa akili ufana na hindini ye roho ngevua wa mrona mna ya ajabu jibamu zinu zila handao zila bariye na mna ino jeba shinu shiongo shahe tabibu jeba inu roho biya he tabibu ngeba nuhaina wakati ze dulori nga sobo usumpie na bungutungo nambia ukana ni ungwe shaya bekati ungwe shaya ze dulori ze uwade kwena usumpia yemaya tija ungua yemaya tiparisa dulori nziro rahana zila ijatena ze dulori uwade ula uja usumpie wa mhono ta unuja ungulo hata uwasuli haruma sheivu tami haba hainu nga mpariso dulori zilo nziro narondo kabisa rangwe mna mhono yabaki hata uhoya boba waju ngamtabiho namna ya ajabu njamini tirandiyo tende tireje tabibu je tabibu ola anambia ukana hamashikitifu wa uwade deja usausumpia yabo haba haini ya solisho ilobanu haufukishe roho ya hao ngeladhimu ungwe mna mhono yabakisha hata uhoya boba waju wa illa mkinishia wa uwade uwarite na usumpie ziungozo ntipia yengozo nifanye kwa miwote wanza hangu yengozo nifanye kungoone za analize na mnazi habari zilio mimi hokana ni wambie ukana zedule ribeze rungwe shaya na dizinu wa sababu mimi nrenga ucha mimi timnyezi mungu hokana wambie ukana ribeze rungwe mhono ilo uwade utoja usumpia miminga mrengo za sababu nembabi mjua ukana nibeze ni hutaze ajali shama kishikitifu wa uwade tuongo tongo henda wezidi yekabuzina uaminifu wangu ngojojua ubadeza analizi wende waunise tabibu mrajina wende mahala ni unrajina kavati mbatabu itoka uyonzi doni mwambia ukana halali bo tabibu ngeungwe mna mhono uwe yabaki hata uwe ya boba waju neni vumze roho ya hangu neni vumze
vumze akili ya hangu, neni vumze ziungo za hangu, neni chawe ze dulweri za shunga nziparisa uzino, neni parisa umakinifu wa roho, neni soramba husha, nione mbaladha ya huhayati unu, haukana ngojokana nsujua ladha ya huhayati unu ufana na hindini, nsujua umakinifu wa roho ufana na hindini, nsujua hapa uladha ya huhayati wa hangu, yode namna niyeshi uharuma jahannama ya dunia, ngamtabi hononono kabisa. Imagine botabibu botabi mtongo kubali utongo uniunguwezi ungoza hangu, yoyo ntipi ya botabibu hautaha, ilini vumze roho ya hangu, ilini tuvumamba bibanga mtabi hononono kabisa. Siharamishi wa ruku nsujua ruku ufana na hindini kadhalika nongo hojumawo, hena mnaze dulweri haba hainu nzipari sao, hena mna haba hainu ye roho ya nembelea, hena mna haba hainu ye zungo za hangu zivuawo mlo, hena mna ya akili ya hangu itabi haononono kabisa. Nsipanongo itoka uyonsi nifikiru haba hainu motabibu, ye katsudo uwade wa hangu uneze dulweri nzipari sao, bali ze dulweri karututo mungu zambabili ntora mbahusha, bali tutonda hata mba nafasi na tora mbamfia, shahaina wakati waniungu wa shombo motabibu, wawade ngotongo umbite na usumpia, ze dulweri nga songo turupili wa motabibu, ze dulweri nga songo ujaha uziro rahano mandoni, ze nga songo endazo kagarafu motabibu na mgotongo na biokana rivezeri unguwe, yezi ungoza hangu elishi ubile uwade utoja usumpia, ye baba nunde heli no motabibu hata yezi ungoza hangu njentola ule mengune, ngeti ungwe mna mwono uwe baki wa hata ya hogoba wa ujuba mintina shua, nga mwanzo ni parisemba umakini furoho, nga mwanzo ni parisemba umakini fuankili, nga mwanzo ni hunremba ruku, ni one ladha ya ruku botabibu bahakika ze dulweri, zini depanse ankili ya hangu nonono kabisa. Doni zoye tabibu ola hanyungwe mna mhone ya baki ula, hata uhe ya boba waju, bangu wanati hadisi na mbio wandu wakamruvala, haelewa ukana banu, inoduwa ya mruika oti mbulumu, inoduwa ya mruika oti mrende nai, banunga bumru na mrenda nai ya renga ze dokima za hahe, yani shtakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inumana yezini hunda uzinu zonsi piharmo wayati wa hangu, bahia nambia ukana, bahie kabala rangu wakati wandiso parisa ze dulori za heshaya, hurambio hureje ola mwenye mfile, ika wende humbuhe mfile ye mlozi ola, wende humtahasamaha, humfurahisha humridhisha, bahio uwade uo kujojoka uparisa uhea ye maya, hau wakati waone ze dulori boza hea harumwe maya, wesheleye mwana mmeola wende wa mrende zena wa mheza usiu, wa mdhulumu nefia hahe, ya rejei hodaoni hahe na hamu na huzune neze famiza hahe, wende humtahasamaha humridhisha humnike mapeza enfia hahe, bahijo mkinisha ukana ze dulorizo kaka uwade uo kaka uwahi wa parisa ye maya, wakati ya mkunro ya humhono iyo ya ungulwa, weshele andro nono kabise mrola wa msimbeza ibuna suya humreje wende humfurahisha, bahijo kiro uwade uo kakuwahi, wasumpia wa mru wa mhono, wakati wa hisi ze duleri za hee hata za parisa shaivu, yeka hunji ambabe shele ya hueshele mru wa ika huende shumbesha Mwenyezi Mungu, wende humtortuire humbuwe haki ya hae, wende humbuhe mariziki Mwenyezi Mungu ya mruzuke, wende humfurahisha, bahijo kiri ukana uwade uo kujajoka uhusumpia hata wasuliwa ivujo, hawa mhono pia waungula hata wasuliwa wabawajo, na minga mwambia ukana eka kujabeza, wenda watapile ye mwana mme wende wa mtahasamaha, wenda wa mfurahisha wa mrejeze haki ya hae, hau ya husami, bahinga mhurile ya ukano uwade uo, uhusumpia wozi ungoni zonzi pia, ikae sibabu utola ule menguni, haukana ngojo ukana, mtume sallallahu alaihi wasallam arambia ukana, rire dua ya mru ya dhulumi wa baishwa kafiri, rire hadhari za hatu ndonono kabisa ya husuni mwedua ya mru ya dhulumiwa, rike mhara husuni madua ya mru ya rendwa nai, badua ya mru ya rendwa nai, yoyo henda direkte, Mungu ya huikubali, baisho ya mru la kafiri, baisho ilo la Yahudi, baisho la Islamu ikao, yeka swalize swala zonsano, sha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala harenge wadi wa ukana ngujo mnusuru, baisho ya mru lange hule na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu ya hanze maislamu, na Mwenyezi Mungu ya hanzo amrika wa umwabudia, na Mwenyezi Mungu ya uranza nono kabisa, sha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yeka
urithi na udhulumifu itoka uyonzi baishi mrola haso hahifadhi ya Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uswalize swala za masihu hayuka ya juma usome ya Qur'ani utoa sadaka utoa zaka haina mahangu tongo henda heji haina mahangu tongo henda umra mrola za swala za masihu bismillah mashaallah ufano fuha sababu mbaba hina mzazae shamadama mrola hadhulumu baisha kafiri mrola hakadamiza mali za wando mrola harende mrunai bahiye mrola hamshtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu hajonusuru le kafirilla na hiyo tafsiri ukana Mwenyezi Mungu ngufeverize le kafirilla rahanae na hiyo tafsiri ukana Mwenyezi Mungu mwanzo ulo hule na rahano la ulo karibu na isha wode maadili fungu jonusuru mtu nao bwa haibwa ukana yeye hadhulumiwa yeye hakadamiziwa yeye hatimbwa zaibu nasuya yeye harendo na indonondo kabisa yeye harengeze dokima za hasibeha ho winguni halika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliende ya mjujie ya mriajise yeye kati pezu ya mahakama ya dunia ya prokureri haujuja ya mrito ka uyonzi abonge rengaze hatari zao yenda watahe mru mwenye mloziwa wa mgwa yafia hahe wende wa mridhisha umtahe samaha wa illa ngojo wona yekumfa ya kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngojo sidiwa utungu rahanu uwana uhaba haino ngojo perda wa ukhayati wa hao sababu do udhulumifu wa urenda ye mwanamme uo kadhalika ikawa mwanamme mrambo kadhalika ikawa mrikao je uswalize swala zonzano kadhalika ikawa mrikao ngena maarifa ujua zenya katika uzedua zohenda direkte ye kadofanya betizi baho kwende hulala ngotongo uramarongo bahengo mumswala juu ya ngotongo uswala swala za masiho haona ukana babakisha ile hauzile razili baheha jua bala ula wakati kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam arambia ukana Mwenyezi Mungu ye usiharuma wingu wa dunia ye masifu ya mwiso haina usiku hado amba ukana jendo viye uniombo ili njibu ye dua ya hae jendo viye uniuzi sonrongo ili nimnike isho ya tahao jendo utahao msamaha ili nimsame baheha wada ndiyo wakati Mwenyezi Mungu amba helio bahengu tojuse manzamba ukana na ambo Mwenyezi Mungu mimi tidhulumi watibu haya la mariziki wa nuruzukia ila mkuti wa nuruzukia bo Mwenyezi Mungu tibu hani mrudhalimu hasibabu ya ukana ngena mvura nami ngejuma ukombela dua ngojo ukana kabwe dua hiyo yongejo henda direkte ketina hata shaka hauwa mrika uye karibu na Mwenyezi Mungu ngufunga za mfumdaruneze ya hoa wakati ya fungo ubala ngojo kana bamba ukana mengunu mwazenya katika uzedu wazoenda direkte de kamro sangu funguo bahia sangu funguo bala ngamba majana bala namba ntede yemrola hajuse manza ngutungo ukombela duambi hau jidani ngepala ngutungo ulila machozi ya ukada kumdhulumu humkadamiza ngejuma ukombela duambi abongo joka dua hamanizo Allah bomanama abonge rabio wende watahe mwenye mfio wende wa mbusuye mindune mihono mfanye haina ndowajo kauta na ili mumridhishe ya husamiho muonenia utawe utoja uhundwa nizijiro rahana zinu za uhunda dondi zoka ya juma hundu wa unaukana yemizi nema haibiri menji ndonondo kabisa baibo nenda hula nende na mpari za seleti mwambia ukana bomana jengo neshele yomkana baraka mbia ukana ntuwa shele hata azuilan bangumi timambia ukana mimi ndola mwanamme ya hubuwa yemfia hao hamvuo mimi ndola mwanamme ya hukadamiza yemfia hao mimi ndola mwanamme ya uhibia ya furaha ya hao mimi ndola mwanamme dhalimu ya hudhulumu hosoni wema riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya huruzukia mimi ndola mru ya kaya sibabu wa usiku ila wa uhayusi wa ya furaha ya hao mimi ndola mru na kaya sibabu wenda wadalana hamu na huzuni mimi ndola mru ya hubu hemfia hao na kaya sibabu ya famia hao walala hamu na huzuni jengo zani hunda zinu bomwanama wakati nabali yemfila rahane jawasidi hodahoni yemfila yende inikaza manyu haruma yeshashako tikuzo ndonondo kabisa njashinda na libenya heza dulweri na kauzi pareza sijua na sende hola pitali hena mna na kautabi hayeroho neza dulweri na kauzi pareza yeto abibu hatomeza hashemezamba ukana vano hukazwa manyu ni nyama vano vanonga sumu vano ndiyo farudhi shatisuna iliri unguesha ya shino wa illa wawade uone sumu yomkinishi haisumpia yema ya baki ngejo ukaya khatari hosoni mawe simu kana oke doni zote ungulo yeshasha kowo ijawu wabira panza bala
bo mwanama zila dulweri tena zizidi zisumpia yemaya zikaukoza namna ya ajabu kailize dulweri za hesha shakora hana za dulweri na kauzi parisa yemayo mane ya baki jehula tabibu ya tabibu hende hanambia ukana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ngela dhimuri vezeri hungu wa yemaya wa illa wawade ngojo usumpia yemaya umhono wasaya loti ungula yemna nkundre wa kamili vala tibakisha pati na nkundre wawapira panza vala bo mwanama ijenga mparuso dulweri nziro rahana zila na kauzi parisa dulweri hapa hainungizo tireplu tihibiwa umakinifu roho na umakinifu akili msujo umakinifu wa roho ufana na henele tibesile jehula tabibunga mijuma humlili ya mahoza hanambia ukana ngela dhimuri ungo mwono hata uhunra wa ivuhujo waida wawade uonga wa rizki wa ukana usumpia umyono ya umpia na ziungo za uzonsipia wende wala wa ule menguni hasibabu de sumu hiyo vanguriti kubali hani ungua wewa mhono hata wasuli wa ivuhujo wawambira panza balabo mwanama ijaze dulweri tena zijaze sumpia ngamukozo namna ya ajabu yemna mhono ya baki bala hata uhaya boba waju dulweri bo dulweri nroso bo nroso hakuna huzuni ngami juma ulila na ushemeza kailize dulweri na kauze parisa za hesha ya nema ya nomono rahani zonzi parisa uhaba haino hende hati ukane ishwa ilo bangela dhimuru hunge mna mhono hata uhaya boba waju tendeti ungule mna mhono ngooneza ni hunra banu waka ya mruhula wana kaumambia hadisi zinu na hufanya zebi zaibu na swena hutimbazo hanambia ukana ito mkinisha ukana yemruwa hahombela duambi vanguli miti jabu ya nambia ukana njeni hutahe sama tijaili njeni hutahe unisikine unifanye rumbi unisamihi bayi huna zinu zonsi pia ngamfikiri ukana unudo uvulumifu na hufanye yao na minga ni ombo mnyezi Mungu ukana ezabira zibire ngani ombo mnyezi Mungu ukana nsiparo kadamiza yezi umbeza hae ngani ombo mnyezi Mungu ukana nsiparo renda mwanda munai ngani ombo mnyezi Mungu ukana ni mrejei nzahe maghfira na tauba shanga mjokana inu haki ya hangu inu haki ya hao lino dhambi na lifanya hosoni mwawe bienswiri ngami na bezo ukana nitahe nsama hosoni wa mnyezi Mungu ukana kaja karadhe nizo nafanya shanisami umuone ni yabo mwanama na yebanu zinuzo nsepu yangu zambo na katusubuti ujuse yematu ya mwangalia na kukitihana hamuna huzuni na dulweri bo dulweri na ulila namna ya ajabu yemana meula haji hulu ya mwambia ukana na mga muhesheleyo bahiti husamihi bo mwanama hasibabu deza uhonda hizo bahiti husamihi bantua minukana ngabu mwandamu yajo kana usi uhata yajo dhulumiwa yakadamiziwa yakane roho mbina muomwi yajoneza uhonda kaka husikini ya hufainya irumbi kuona enamna uyanshe namna huli helino yatijo vibre roho ya hahe ya husikinia ti husamihi ntina hata batabu itoka uyonte hasibabu deza uhonda hizo nganyombo mnyezi Mungu kana kuna niziziro hasibabu ndami nganyombo mnyezi Mungu kana zano wakazi na hendezo jubabu hasibabu ndami nganyombo mnyezi Mungu kana ya husaidi ya ujua ukana mnyezi Mungu ya ukaya wazimani ya dhulumi wa shatide ya dhulumu mnyezi Mungu ya ukaya wazimani ya rendwa zenai shatide ya renda zenai mnyezi Mungu ya kaka ya rado wakati shumbesha haisha dhulumi wa sharendwa nai mwana mmeola hamshukuri hambeshela marahaba roro kabisa hamwambia ukana samahani bo mwanama kwezi utukufu wa bo mwanama ngamuziso swala shansa minele swala njoka uzisabano yembo mwanama huka hunombela duambi wakati kauti kati hudhulumu ti ubohe mfila nambia ukana naam tina uhamba nrabu hauni hubehe mahare marafu naam ti hubesha mashtaki husoni mwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ngojukana ilade kuti ya hefamia hangu ngojukana ilade mahazi nkufanya ili tendeti huzo mnafiola tendeti hundu mnariali tendeti saide famia hangu huwandumila zemfuza hauzila usuni wanibuhe mfila nendada hamu na huzuni husoni mwe famia hangu na wabeza jiri ti hushtakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tika ya juma ulila na humtafadhali na humtaraji na umambia ukana he Mwenyezi Mungu ngono ukana le dhalimu labo Mwenyezi Mungu linonisa zemfuza hahe husoni mami ngono ukana bo Mwenyezi Mungu le dhalimu lila linikadamiza husoni mwe mariziki wanuruzuki ya bo Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ngono ukana le dhalimu lila linivuho ye mariziki wanuruzuki ya bo Mwenyezi Mungu ngono ukana bo Mwenyezi Mungu ye dhalimu wala handhulumu husoni mwe mariziki wanuruzukia ngono ukana bo Mwenyezi Mungu ye dhalimu wala hanonisa zemfuza hahe husoni mami hasi husoni
nyumba ila mariziki kaunduzike bo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tsona zihushinda unoniseze mvuza haho hosoni mwaye. Mwenyezi Mungu unoniseze mvuza haho hosoni mwaye valimuola. Mwenyezi Mungu ngamanzo nikane muo haina unono na haruma furaha na rahabo Mwenyezi Mungu nione wono niseze mvuza haho hosoni mwaye valimuola. Mwenyezi Mungu moniso utungu wa dunia na mineona. Mwenyezi Mungu yatione furaha haruma uhayati uno hena mna yani dhulumu bo Mwenyezi Mungu hosoni mwe mariziki wanruzukia. Mwenyezi Mungu monese utungu wa dunia. Mwenyezi Mungu nirengee haki ya hangu. Mwenyezi Mungu wade mwenza zemvu rahano wanadamu wansi pia wede wariumba hojo mwawe kabati bo Mwenyezi Mungu ngeno nise kumfanya kuni haho bo Mwenyezi Mungu hosoni mwe dhalimu ola. Mwenyezi Mungu ngone na mnantojo umakini fuwa roho ufana na hindini. Mwenyezi Mungu ngone hena mnefamia hangu walala na hamu na huzuni. Mwenyezi Mungu ngone hena mna tabiha na remwa ni majihula na tabia humbwani hula bo Mwenyezi Mungu juma utota hama riziki ya uhalali juma utota hayekuti ya hangu bo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala abonge. Mwenyezi Mungu noneseze mvuza haho hosoni mwae nani kane muona haibo Mwenyezi Mungu ne muona yaona utungu wa dunia ya haramishi wa furaha ya dunia ya Rabbal Alamin. Amtombela duambi tinaka uhamba rabo tika ya juma ukombela duambi Mwenyezi Mungu yanoneseze mvuza hahe hosoni mawe nami hai neona tami Mwenyezi Mungu hanikubali dua ya hangu shakika ngamtabiho nonono kabisa ngamshikiti nonono kabisa neza uhunda abonge tuhamba rabo wala ntuba hamare mahamara hafu na mzinu deze dua na kajuma uziomba sha tihusamiho lihodeza uhunda zino ntina hakambaranku ini hangu ndami nawe wala ntina bezo ukana woninkenfia hangu huninke mapeza tihusamihi abainu bo mwanama banga mtabi khororo kabisa ina mnani huwa nao jemana meola havibre jemana meola hashikiti haronondo kabisa jemana meola ngujito ya majito ya Firaun jemana meola hajiono na indonondo kabisa jemana meola hasishishe hitwa shila jemana meola hasishishe hitwa bala hashukuria jemana mnyanyaola nondo kabisa mbiokana marahaba menjabu yokana tawe Mwenyezi Mungu wansi na muo hahunyongo muo wa hao tawe hunisamihi hunisikinia hunifainya irumbi abure nawe wanifainya irumbi kadhalika ye mwenye uniomba abure nawe wanisikinia kadhalika ye mwenye ujanami harumo hayati uno. Mwenyezi Mungu jonangalia hairumbi yanisikinie yani hifadhi na mabwade wa maziro yani hifadhi na mambade mai iba hakika tikubali ukana tirende nae na zirunga zijuka ya msomo hosoni mwami yekanjo uparo dhulumu mwanadamu hauni mrede nae na uomba ukana haina mru mwenye ujoniona zikaye msomo hosoni mwae yaone ukana dhalimu Mwenyezi Mungu kaja paro mpardone yaone ukana Mwenyezi Mungu kaja paro kabazima na dhalimu yaone ukana Mwenyezi Mungu yeukaya bazimani ya dhulumi wa shati ndola ya dhulumu yaone ukana Mwenyezi Mungu yeukaya bazimani wala ya rendwa zenai shati ndola ya renda zenai ya rengeze hadhari za haya dona ukana mru ya fahamu badua ya mru ya rendwa nae yoye henda ikibala dua ya mru ya rendwa nae Mwenyezi Mungu hanikawa mru waja ukana ngujo mnusuru dua ya mru ya rendwa nae yokeja haya na dhutu yoye henda sampuru sabonge haina mru joniona Mwenyezi Mungu na jaili ya renge msomo ya tawa nongoza ukana ya dhulumu ya ziumbeza hahe naam zinu de zilibwaza haina mru mwenye udhulumu mru zinu de zilibwaza haina mru ikao hajianzi ukana nge juma ukadamiza wanru mru todo fahamu dua ya mru ya dhulumiwa na babu ya hatubanu ngabwandwa kuhele wanai ngabwandwa kufikiru kanikani banu dhulumu mru ahali mpaka mru ya mranganye mali au dhulumu mru mpaka mru ya tohu mru lemengoni la wewe mwanama ikaunga wendo lani jimru mshaha huo ngo mtimbwe zaibu na suya katujua furaha ufana na hindini katujua umakini furaha ufana na hindini katujua umakini furaha ufana na hindini hasibabu de zembi umrendao yo dhulma udhulumifu yemru mshaha huo yekombela duambi Mwenyezi Mungu hajui kubali ukana nguono ukana kati na yarenda shade rohombi ya hoyo neze ya nguvu za hao na ujewiri wa hao na utabasamu hao na utovu adabu izode za mtsangadamizo za mhonde sayemizi nedamu na hemru mshaha huo yekombela duambi Mwenyezi Mungu hajui kubali
ukana ngujokana yeye ngudhulumiwa urendwa nai ngeka Pablo wa ukana yende hamgangi neka tuzenda hasubiri ne kadhone kudura Mwenyezi Mungu waejo wewe na mshangu bahonde hilo kadhalika wewe ulondolani ulojuma utsimbe mruma huo zaibuna suya umdharau utomwene shitwa hindo umrenda onai umleyao weza uleji husoni mai utona hata baada ya kuitwa kauyonzi yemruma huo ya tamani ukana masikini kabala kaja parokulola yemruma huo yenda hata daraja dongo hamba ukana ruma roho ya ekati do wanaziwana wanu jajo bakisha baba tijokati mazeto ala kazonda yemruma ngende hata ngudongo hani ngujitwe majitu ya Firauna hasiba bodeze twabia mbungufu za haho ne malezi mai no ujewiri no utabasamu wa haho neze twabia mbungufu za haho no hani no utefu shiheri wao zote ntipi hasiba bondawe katu jo makini forufanyi udhulumifu ya mungu dhulumu mrumao umrunge wandu kwa hadisi leina wandu ya toradhi wajona wandu wadaoniyo watina rusa ya hai wadisi leina wandu ikao kati radhi yani mungu mdhulumu udhulumifu fanya wakati mruma huoba ya juhombe na duami mnezi mungu hajojibu ukana ngeka Pablo ukane hurende nai ya hutibeze ibu nasuya hawende fahamga ngende ya kwangamiza ya shiriki ya ruharu musilamu ya fanya madoa saya ne harithi ne mitihana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ajuhubela duambi wajui kubali ukana wewe dhalimu kumdhulumu kumhibia furaha ya hai kumhibia umakinifu wa roho wa hai kumhibia umakinifu wa akili yende halafu mratso fikiru kana banu udhulumu mru haribanu mpaka mri atore mamru makode au mri mdhulumu mali la kutohibia mru dhulumu mri furaha ya mru ukaye sababu ya mrola yafurliwa furaha umakinifu roho umakinifu akili udhulumifu huo udhulumifu awonge mruna regezi hadhari zahe mruya fahaye mubawu mtume sallallahu alaihi wasallam diarambia ukana mrudori ya dua ya mruya dhulumiwa bayoke jahana izio yo Mwenyezi Mungu kuikubali baisha kafiri kadhalika mrumshe usolize swala zonsa uloka na Mwenyezi Mungu ya vayo vazi la Kiislamu ya hifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu ya swalize swala za masihu ya toa uswadaka ya fauno fuhasiba bondawe Mwenyezi Mungu yalosia jua ukana ngufanya haina zofanyilia kuridhisha babu ya tushinda ngwetini mazi amri zao sha zetwabia mbungufu za hao na ujewiri ne rohombia hao ne malezi mayao izode zimdhulumu zimubefura yani ya hongojo kawe hubi hombela duo ya huye ketile aboyo hani duo ya mrumramu bwa mbokane ya duo ya kafiri ngejo ujubule ya dhulumiwa ya rendo naye kadhalika mrulo karibu mrumao ile kama mrumramu ya utabisha yafanya haina zofanyilia kuridhisha yaenda uhazinya lemi wao ya hutamani yani ngufanya wajibu ya ngam ya dushi kutu mwana shilo hindusha ngabo juma kumleleze roho ya hai bahari mtole makaratasi bahari mbayu ya hao bahari yemrume katujua umakini fura na umakini fakilu fanaini ukatujua furaha ya ndola fanaini wamruka karibu na Mwenyezi Mungu kadhalika mruha manduo wala labo ngahuruku nyabo hajuwange juma kuombela duambi yabo ngojo hajua mutongoro kama tosi ombela duambi kama Mwenyezi Mungu ya khonese utubwa dunia na hiyo mbona to khausi zabahu ya huzili na haina ndongoza ukana zihutie furaha zihutie furaha harmu yetu hamade namna bahu wa mzililia yatujwa furaha ufanaini asibabu ndabo mrumshemwe bali mrumshemwe baya hili yashindwa dero ya kuombela dua kama Mwenyezi Mungu na tuhuzililia na haina ndongoza ukana zihutie furaha harmu yetu ya ombela dua hili hamade namna ulo sibabu wa mzililia yatujwa furaha harmu yetu ufanana yalona wana yatuwa una namrani yatuwa furaha yaona lina mtata yatuna furaha yalona mapesa yalona hazi yalona ununu yalona dolari yalona daho yalona zozo pia katuziona na furaha hasiba bunda zimnizani zetwabia mbungufu za hao na ujewiru no wiwa hao mrume zimzili ya furaha ya dunia na hende ya shindani roho ya hombeledu wakaya rob hena mrume wa yalo sibabu nso ujwa furaha ya ndola fana hende na minga mkubalize neema wandenda zubo Mwenyezi Mungu zenema monika zote pia shati shindani roho tushinda na zona na fumaria hasibabu ya mrume wa hazetwabia mbungufu ya hombeledu ambibo mwanama zijeze kesibabu ya hao uperdo hayati wa hao awonge runarengeze hadari za hahe runarengeze bashetwani ngufanywanzi wo mwana zahe mrumshaho dubwe msamaha bashetwani ngufanywazi yatujile hamsudi yabo hamdabanya nkili hajo hombela duambi kakabenze
hajombela duambi kakabenzi ashidane roho nawe kuziji bane takukuna kauka buishi shanga umbahazi nyabu nyabu mutogoshe shija jango wa mtimba no lila no rohama tozi nishemeza nkolo mbe hata ashindabo ya kombele duambi baho mwana mshangu leli katani sahimu ruma usama na mbwe paji ya nyumini ba shetani kufanyo hazi mkilisha ba shetani dia msubie yende hata ashindane roho ngoswala nyabu ngesi jidani haukuti yabo ya jisema nzabu ya kombele duambi na Mwenyezi Mungu jokana ngomvulumu bomrumshe abonge narandise kadi za nyumeni uchione haya bo mwana mshangu Mwenyezi Mungu anakuonesharisha kibri ba kiburi yode yakaya sababu shetani yalaaniwa shetani yatola mbeboni utionekana minga mijao enda tahimruma usamaha mwandise paji ya nyumeni tawa nongoza kibri wewe bo mwana mabao juha wende tahimrumsha usamaha utione haya kamide mrumme mido mwangalio mido mfurnise mimi namtale makaratasi mimi na jana jao tawa nongoza kibri baizo wamfanyia zote pia kauze fanya halillahi kuja kaurambuza bure ngoto furahishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala izoti bure haina mnaranisa wa mrumile mruchao yoswa daka yoti bure bo mumbo wonama utione haya ba kanga wena kiburi namtesema mtinamlona abisinulucha yambo kana kiburi yomba nongo ya shoga yo hindusha shoga kiburi ya Mwenyezi Mungu ajihentiza sasa sisi la utione haya enda bo mwanama wende wata hewe mruchao samaha msamihilane halillahi habu yakana kamjafishiwa ye niyo jowasaya au kana ngojo kana kabati binisio nziru bo mwana mabu mwana mshohangu hamamrika Mwenyezi Mungu hamfisha umo yani kabati Mungu johosheleze maudu yao unyenyeke wone haya weshele maudu yao wonekana kweli banu katalisa Mungu mshohangu sama manga msongo kuunda ajiri izo alama tena za ukana ntina kibri au kana ka ninja param ndende nai ndio wewe kukamilisha kuya param ndende nai rango mndende kule param ndende nai hao mrumche antina neba minga mje kanja param ndende wote junanda wote kana kahumvunzu mmoba tina kana wewe huzuju yenda wata mrumsha usama nikane wanakala nasamhilane bomruma hangu bomrumsha hangu radisi hayati wa nyumeni da miongoni mwezi alama za ukana Mwenyezi Mungu hanzi za khairi deka Mwenyezi Mungu huswalitisha na nongo za khairi amanda Mwenyezi Mungu akujailia wangalia nongo za khairi amanda zile ya kujailia waishia minongo ya khairi amanda zile ya kujailia nyongo ya wanyongo roho ya waonekana inuko ndinde haki ninja kamilia zokwende mruma hangu andele naye shahata na mgamina zefuti za hangu koso ni na ninamtahisama abomba ukana felicitation au kana abo Mwenyezi Mungu hanzi za khairi kuti namba hiyo kaupa yopo ra kiburi wewe mandagu mnyenyekevu wala baishongojo kana wale wadhulumiwa wale warenda senai shahoto jisese ngombe wale tunasema wende walise amani abojoka na wimbo wa khairi watugule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uno triple ya ajiri uno triple ya ajiri hawoyo tena kuti na hata bahindi kauyo para kibri sha kanga wena kibri inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawoji aminu kana rangu wale mrumshawa kuja kumbenda nai yeye mtoka juma kwenda nai hata unaenda ngo jenzu kana mrumme wabao ka kuja kumbenda nai rangu usiku wa mwalola ngo juma mwanesa furaha ya daima ne furaha daima yongombe bwana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sheka wende kukubali urengezi na hababa mkana baraka mwende msamihilana mwandisa uhayati wa nyumeni ya mwamba ukana bismillah mashaallah ini hamba ukana kiswa ya haina mwanzankili ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah inna allaha khabirun bima ta'malun ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته
رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.